raja atum selo lagi. Dak Mirpur kan chelo, adim diki. Bali ya ti bali, tungli kuta, adim ber adim ke, nangkuk dura baru nung. Sehak ini teto. Chivung chesan ong pen, chekroilo, seat 44 kapibat pen, seat 34 ke, nangtum inglong aso atum si thurong chokpo, nangrai pitippo, chekroilo. Hala seat ke bulang along ke, nangtum inglong aso ta thurong nang mate, netum ta hadak ke nangtum inglong di awar sai nang pinon. Hala seat ke ke pulo si ma abang ke, council aso ke tangrai nang. Lake nangtum nangcherap chetudun nangji. Nangtum ahirjume nangchepidun nangji. Ilitum Hemprek ta along hangbom nangji. Hemprek longle tik ilitum sai nangne. Hemprek longle ko sitame ilitum methang jongjung kerengji aphan, emethang ekeng kacharjapji aphan, lahai asai angdeng ta ilitum klemponbom nangji don bang ilitum. Hemprek longle ko sitame ilitum dak Borkok, laso high school pen cheng, ME school pen chenglo, high school pen chenglo, lahai provincialize akam ta ilitum klemponbom nangji don bang ilitum. Hemprek longle ko sitame ilitum dak bohet Dhuram Engleng ke akehai kipu ason, je Amri, hala Amri Rongbong tame ilitum, hadak tame longle patta pen chenglo, hadak tame je pinpomar atum, recho atum, kachingki kachethan, Hongphala hem pen chenglo, kedo kethak, lahai adim tame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponbom nangji lapen klemponbomji pusi nangtum aphan tangdakponlo don bang ilitum. Hemprek ta hangbom na development along revenue land apatta kedo along isi 521 bighas kenam, oh, but 515 bighas along ni namlo rong aso. Hala ke kenamvek atum, kejorvek atum ta press statement.